Бразилияның футбол құрамасының чемпионаттардағы жеңістерін бір қолдың саусақтарымен санауға болады. Осы уақытқа дейін ел құрамасы 5 рет жеңіске қол жеткізді. Егер олардың биылда жолы болса, бұл атақты тек мына әулеттің мүшелері бір қолмен санап бере алатын болады. Ел астанасының маңында тұратын бұл отбасының 14 мүшесінің қол аяқтарында 6 саусақтан бар. Бұл сирек кездесетін генетикалық ауытқу, бірақ Да Силва әулеті бұл үшін еш ұялмайтындықтарын, қайта мақтан тұтатындықтарын жеткізді. Айтуларынша, бұл жағдайдың тіпті күнделікті өмірде көп көмегі де бар екен.